Tapi kalau Tini nggak puasa, nanti Tini bayar fidyah. Loh, bayar fidyah itu kan sejumlah hari kita ndak puasa aja toh, Mbak Tini. Ndak banyak kok. Iya sih, tapi Tini mau nabung buat pulang kampung. Laku sih bubur kacang hijau. Iya juga sih. Emang lu dapet obekan apaan, Det? Tadi gue habis nganterin temen gue nagih utang. Wih, udah kayak debt collector dong lo. Kagak, gue cuma nemenin doang. Temen gue nagih utang. Mot, Tri, masih semangat kan? Sapi dan Cimot, terus semangat bos Bapak Sofyan. Bah. Wah, senang kali aku lihat teman punya usaha maju, ya kan? Kau ini boleh dikatakan entrepreneur, hah? Spektakuler. Ismail lah kau. Smile. Iya. Mantap. Mantap kau. Assalamualaikum. Salam. Dari mana, Mi? Ini beli kolak sama gorengan. Mie-nya kagak beli. Kagak. Ya udah, Ojak beli dulu dah. Kagak usah, Jak. Umi udah bikinin di dapur. Ya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bob, kamu bilang dulu tuh sama Papa. Kenapa? Bobi mau buka puasa bareng temen, Pak. Kagak usah, buka di sini aja. Bantuin Mama. Kasihan sendiri. Ya udah. Itu baru anak Papa. Nih kolaknya. Mi. Umi tahu kagak kenapa Ojak kemari? Mana Umi tahu? Lu kan kagak bilang apa-apa. Ini makanya Ojak mau ngomong, Ojak mau cerita. Cerita apa ya? Jadi gini, Mi. Bentar, Jak. Kenapa, Mi? Umi lagi masak air, mau matiin kompor ya. Pak, ini mau terus apa udah selesai? Kalian bersih-bersih aja dulu. Nanti boleh pulang. Wah, terima kasih bos Bapak Sofyan. Ya, ini kan juga mau maghrib. Saya nggak mau kalian di sini basah-basahan. Setuju. Bunga juga mau buka puasa. Sebagai majikan, kau itu betul-betul bijaksana. Biasa aja, Bang. Mereka juga kan puasa. Ada waktunya untuk istirahat. Kalau semua majikan macam kau, tentu tidak ada lagi demo di jalanan. Berarti kau masuk kategori spektakuler. Mi. Umi tahu kagak kenapa Ojak kemari? Mana Umi tahu? Lu kan kagak bilang apa-apa. Ini makanya Ojak mau ngomong, Ojak mau cerita. Cerita apa ya? Jadi gini, Mi. Bentar, Jak. Kenapa, Mi? Umi lagi masak air, mau matiin kompor ya. Pak, ini mau terus apa udah selesai? Kalian bersih-bersih aja dulu. Nanti boleh pulang. Wah, terima kasih bos Bapak Sofyan. Ya, ini kan juga mau maghrib. Saya nggak mau kalian di sini basah-basahan. Setuju. Bunga juga mau buka puasa. Sebagai majikan, kau itu betul-betul bijaksana. Biasa aja, Bang. Mereka juga kan puasa. Ada waktunya untuk istirahat. Kalau semua majikan macam kau, tentu tidak ada lagi demo di jalanan. Berarti kau masuk kategori spektakuler. Nih, Jak. Tuh, ya. Mi, ngapa semuanya dikeluarin makanan? Kagak napa-napa. Tinggal lu pilih aja mau yang mana, ya. Oh iya. Tadi lu mau cerita apa? Oh iya. Jadi gini, Mi. Ojak udah ngomong sama Ratna. Ngomong apa? Ojak mau ngelamar Ratna. Terus dia bilang apa? Dia bilang dia mau ngasih tahu keluarganya dulu. Alhamdulillah, ya Allah. Terima kasih ya Allah. Kenapa lu kagak cerita dari tadi? Umi mau matiin kompor baru mau ngomong. Mas Sofian, saya pulang duluan ya. Sapri juga pamit. Bos Pak Sofyan, Nan Bunga, Bapak Maruli. Ya, silahkan. Selamat berbuka puasa. Tapi ingat, makannya jangan kekenyangan. Oh, siap Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kemana? Ayo bang, mari kita pulang. Ayolah, kebetulan kan aku sudah lama teh ke rumah kau, ya kan? Ah, maaf bang, saya nggak ada maksud untuk mengajak abang mampir ke rumah saya. Tapi kita pulangnya ke rumah masing-masing. Berarti aku salah paham. Oke. Mbak Tini puasa juga kan? Puasa nggak ya? Loh, kok jadi nanya sama saya toh? Bukan begitu Mbak Yuni. Tini lagi mikir, nanya sama diri sendiri. Kok masih mikir puasa apa enggak toh Mbak Tini? Soalnya minggu pertama puasa, Tini puasa. Tapi abis itu badannya lemas. Terus tadi pagi Bang Hasan bilang Tini gak usah puasa. Bener itu butut, ya toh? Oh, iya Mbak, bener. Tapi kalau Tini nggak puasa, nanti Tini bayar fidyah. Loh, bayar fidyah itu kan sejumlah hari kita ndak puasa aja toh Mbak Tini. Ndak banyak kok. Iya sih, tapi Tini mau nabung buat pulang kampung. Bang, ojek dong. Sekarang? Iya, sekarang. Ah, motor saya lagi ngadat. Ya, berarti nggak bisa dong. Iya, Mbak. Maaf ya. Mbak, kan saya udah bilang motor saya ngadat nggak bisa nganterin. Orang saya lagi pesen gober kok. Butut, susu E. Ya, monggo. Yang turnun. Makasih Butut. Sama-sama. Permisi. Permisi. Pagi Butut. Mbak Yanti, Pak Uyui. Nih, beli sayurnya seger-seger nih. Ya iyalah beli sayur Butut. Masa beli semen, betul? Betul. Mbak, motor saya udah nyala, Mbak. Udah tahu orang udah denger kok. Jadi mau dianterin? Enggak, saya udah pesen gober. Gober, Mbak. Iya, Bang. Ayo. Kenapa nggak naik motor ojek biasa aja? Orang motornya aja ngadat. Makanya cuy, ganti motor dong cuy. Pok, nih kembaliannya nih, Mbak. Makasih, Butut. Sama-sama. Tumben ada kembaliannya, betul? Iya, betul. Murah salah, apalagi mahal.